Kamuzu pobwera ku Malawi anapeza Congress Party popanda chipani sakanena boma. John Tembo ndi zake anasunga chipani cha MCP kuti Chakwera adzagwiritse ntchito kukhala president. Atsogoleri ambiri akutchedwa atsogoleri lero chifukwa cha chipani. Zimamvetsa chisoni ena akalowa mboma amayiwala kumene kuchokera. Dziwani kuti analipo mafutu soja osunga chipani mu nthawi yovuta. 2020 DPP itachoka mboma, ambiri anathawira ku MCP. Ena amatenga ndalama kwa chimwendo ndi kumanyoza akuluakulu a DPP kumaliro. Tinaziona kundilande mulanje ngakhale kumpoto. Lero anthu onyoza DPP mu nthawi yovuta apasidwa mipando yonona. Malo moti azingodya akukulaso mtima kumakhala ngati anafera chipani. Inu mumanyoza APM ndi chipani mu nthawi ya Chakwera. Lero mukuti bwanji kuti MCP italowa mboma 2020 anayiwala mafutu soja ndi kutenga anzake a Chakwera ku Assemblies of God. 2025 anaziona. Timafuna tipemphe akuluakulu a DPP osayiwala futu soja. Ambiri amene tikuwaona m'mipando ndi makhuluku anakuthawani 2020 panopa kuchita pretend ngati abwino adza kuthawanisa utsogoloko. Choyambirira tetezani chipani chifukwa ndi chimene chimapanga boma. Paliso ena chipani momwemu akunyoza profesa kumafunira zoyipa. Ngati dziko silisekerera zopusa ngati zimenezo, mwayi wake si mwayi wanu. Tsoka limene mukufuna kwa IPM likugwerani kwanuko. Analiponso anzanu mbuyomu, kodi lero ali kuti? Timapempha nonse amene munapita kwa Chakwera after 2020 DPP itauza chisankho, panali anthu ena achinyamata, azibambo, akuluakulu anapita kwa Chakwera amayenda ndi chimwendo, ena amayenda ndi Minister of Unity Timothy Mtambo. Ndiye timapempha kuti musatinyase. Mwakhala mukunyoza IPM kumaliro ndi malo ena osiyanasiyana. Mu nthawi imeneyo anzanu amachita sacrifice zinthu zambiri posunga chipani. Ineyo mwangobwera pa kampeni kuti muyimire DPP chifukwa madziwa kuti mukayimira MCP simungawine. Ndiye mukamakhala mudziwe kunena kuti institution is bigger than a person. Kunali Grazeda, Drausi, Uladi Musa, Nankhumwa amadzitenga kukula more than a party. Kodi lero ali kuti? 2025 pa 60 September DPP kuti wine chisankho zinatengera mafutu soja. Ena anu you are not foot soldier. After 2020 APM anauza chisankho munamba kunyoza DPP. Magwisidwa ntchito ndi chimwendo Timothy Mtambo, Moses Kunkuyu, mapita kumaliro, mapita misonkhano ndi kumanyoza DPP ndi akuluakulu a chipani. Tikudziwa zimenezo. Lero musazitenge ngati madolo chifukwa Amalawi samayiwala. Tafera kaye Nyamata. Munthu sangakhale wamkulu kuposa chipani. Kunali anzanu mbuyomu amayankhula motumbwa kumazitenga kukula kuposa chipani. Kodi lero ali kuti? Ndiye timafuna tikulangizeni kuti mukamalimbana ndi APM pa kampeni zabwinobwino mwangowa mboma mukufunira zoyipa bwana. Kumana kuti ayi bwana ameneyi tufuna mwalire. Tufuna ifeyo titenge mipano. That is nonsense. Ndiye mbuyomu bwana aenda ndi anthu ambirimbiri. Amayenda ndi Nchacha, ayendapo ndi Ben Piri, Onabo Mukito, komanso Chisale sadambire kwenda ndi bwana. Anthu ambirimbiri akhala kwenda ndi bwana. Amanteteza bwana uti. Ndi chifukwa pofika lero anawira chisankho pa 16 September. It is because amene ndi anthu okhulupirika. Ena mwangobwera kumene DPP mwangoma kumene bwana uja mwamuzi wa kumene nzero mwapasidwa ndi mipando tonona mwatimva kukoma ndiye mugwamba maupo kumafunira bwana zoyipa manya kuti ayi bwana amene yamwalire ine ndikhale pomwepo. What is that? Ngati dziko sitisekerera chidopusa ngati umeneko. Tikufuna APM Professor Arthur Peter Mutharika azungulidwe ndi anthu achilungamo, anthu omukonda osati zinkhanira zimene zikufuna kuti bwana uja amwalire. Ndibwerezenso pano kunena kuti munthu sangakhale wamkulu kuposa chipani. Institution is bigger than a person. Kunali Nankhumwa amazitenga ngati DPP anachoka DPP nata
kunali Dausi, kunali Grazeda amachita kunena kuti ayi makii a DPP ali manja mwanga, anachoka DPP inatha. So people must understand, aliyense amene akufunira zoyipa APM achoke ku chipani, and nobody angadandaule. Memba weniweni wa chipani sangadandaule ndi kuchoka kwa munthu amene akufunira zoyipa. Bwana Bingwa Mutharika atamwalira zinatengera anthu olimba mtima kusunga chipani. Even 2020 up to 5 years yachakwera analipo madolo osunga chipani. Ena anu munangobwera nthawi kutaita ndikupeza ma position, but on a serious note, you don't know how to struggle. No person is bigger than established institution. Tapita ani mukambise chipani tuone ngati anthu akakusateka. Anankhumwanambisa chipani chawo atanawa sana ku DPP anani dolo akamanjenjemera anatuluka ndikukambisa chipani chake akuti PDP. Where is he now? Atsogoleri kwawonawa anapeza maudindo chifukwa cha chipani. DPP kanaluza pa 16 September. All these guys were useless. John Tembo akanaononga MCP chakwera akanagwisa ntchito chani kuti akhale president. Mafutu Soja akanaononga DPP. Inuyo sibwezi muli mipando imeneyo kumachitira mwano APM. Critics have been saying no, he's not going to make it to the north. Oh really? Well, I'm here. Pamene mukusangala kumidziko mwasi anthu, constituency, region, and even district, mutangowina munasowa mpaka lero simukuoneka. Tikungomva phekesera kuti mukhala kuliro. Ngakhale mafoni simukuyankha akuti munasintha manambala. Ndiyeti mana akuti kondani chipani, because without a party there is no government. Komanso amene munathawa chipani ndikupita kwa chakwera musaoneke madolo panopa. Mumanyoza APM kumaliro ndi malo osiyanasiyana. DPP as institution is bigger than you. Ndimawerenga news ya lero amakamba zabagiri muluzi amene akuchita sympathize ndi Jenasa. Of course tikudziwa Vice President amene anapita ku BCA Hill kukachita meeting ya secret. Lero ndizosadabwisa kuona amuluzi akuchita support Jenasa chifukwa a Jenasawo akutenga ulangizi kuchokera komweko. If I may ask, maiwa amakatani ku BCA Hill, kodi pamene amapita anamuzisa president chabwino pobwerera ku meeting yawo anamuchita brief APM kuti amakambirana chani ndi amuluzi? Ndisanapitirize ndimafuna ndithokoze nonse amene mukuteteza Professor Peter Mutharika. Tisaiwale kuti Bingu atamanga atupere mu 2012 bambo ake anapita pa wireless ndikunena kuti athana naye. Sipanatenge masiku a Bingu anamwalira. Ulendo uno tikufuna tithokoze nonse amene mukuteteza APM. Olira asiye nazilira koma nyogwira ni ntchito yoteteza moyo president. And moreover, a chair si munthu woyenera kukamba za ufulu wa vice president Malemo. Panali pa 10 April 2003 third day mwitalipheka kudusa ku parliament. Muluzi anasintha cabinet. Mphamvu za vice president Justin Malewezi zinachosedwa. Mwachitsanzo mafaction akuluakulu amachita delegate Dumbo Lemani, Patrick Mbewe, George Ntafu komanso Chakufa Chihana. Justin Malewezi amanyozedwa misonkhano akuti amamwa mapilisi 32 pa tsiku. Inu ndi ndani sakudziwa kuti Malewezi anagula kidini? Amene ula nkhani imene kwa Malawi ndache. Lero akamauza ma newspaper kuti amampanga delegate. Delegate for what? Kugulisa makampani aboma kuti anthu asowe ntchito. Was that a good way for delegating somebody like vice president? Tikudabwa nkhani ya Jenny Asa amene akulimbika kwambiri ndatupele muluzi ndi bambo wake. Amene wadakumana ndi Jenny Asa ndakhala ndikunena mbuyomu kuti Jenny Asa anapita mwa secret ku BCA Hill wakumana ndi ache. Ena maisa ndikunama. Mukhoza kuona kuti nkhani imeneyi ache ndi mwana wawo atupele ndi amene akulimbikira. Komatu ulamuliro wawo ache omwewo amasiya Justin Malewezi ndikumachita delegate Dumbo Lemani, George Ntafu, Samu Mpasu
and sometimes chakufa chihana. Inu mukuziwa kuti akulu amenewa atagonja third term amafuna kuima katatu. Bill inapheka kudutsa anasintha cabinet ndikusankha chakufa chihana ngati second vice president. Do you remember that? Mphamvu za Malezi anatenga chakufa. Zinafika povuta mpaka Malezi anasiya chipani cha UDF ndikuima independent. Now 16 September APM wana chisankho ndi Genius. Amantuma bwino kuchita delegate ku Angola, kuchita delegate ku SADC ndi madera ena osiyana. Ama Genius angopita ku Bise Hill kwa kumanda chair amba mwatu. Professor Peter Mutharika alibe zifukwa Genius. Chofika kwambiri ndakhala kwabe mphamaiwa kuti asiye kupanga ma meeting a secret ngati opposition. Tikumbukire kuti 2012 munthu omaliza kumana ndi bingu anali Agnes Penemulungu. Ndi amene anauza anthu kuti president wakomoka. Mchaka chotsatira 2013 mayi ameneyu analowa chipani cha PP chimene chimalimbana ndi ulamuliro wa bingu. Akuluakulu, history is the best teacher.